Molweni, igama lam ndinguAkhona. Ndiyanamkela ke nakule ividiyo. Apha ke kule ividiyo sinonxantathu u-ABC ekumele ukuthi simcande kubini lo nxantathu wethu ke. Uyabona ke kule ividiyo ndifuna ukuthi ke ngoku ndikubonise iengile nonxantathu. Masicande ke le angle yethu. Kuthiwa ke siyayibisecta, sisebenzisa lo mgca kuthiwa yi-angle bisector. Ndifuna ukuzobela kakuhle ke, nantso ke i-bisector yethu, i-angle bisector. Mandiyibize ke ukuthi ngu-D. Mandiphinde ndizobe enye ke ngoku, enye ezawuphinde ixwese icande kubini u-angle, le angle yethu u-ABC. Yona ke singayibiza u-E. Sithi u-AD ucanda kubini u-angle BAC, azi kanti ke yena u-BE acande kubini u-angle wethu u-ABC. Uyabona ke ngoku lo mgca wethu ugreen isixelela ke loo nto ukuthi le angle nale angle kunyanzeleke ukuthi zibe ziyalingana, ngoba kufuneka zibe nomlinganiselo olinganayo. Ize ke ngoku into ethetha ukuthi ke ngoku njengoba le i-angle nale u-angle ABC aze acandwe ngu-EB, kunyanzelekile ke ngoku ukuthi ke ngoku zibe ziyalingana ezi angle zethu. Siyabona ke ngoku ukuthi zidibene ke ngoku kwincopho efanayo ezi angle bisectors zethu zimbini. Sizayibiza ke loo ncopho ukuthi ngu-I. Masiyibize ukuthi ngu-I. Sidlule. Uyabona u-I ke ngoku usinika izinto ezininzi ezinika umdla. U-I uchophe kuzo zombini ke ngoku ezi bisectors zethu zozombini. Sibonile ke ngoku kwiividiyo zethu ezidlule uba nayiphi na incopho ehlala kwi-angle bisectors, loo nto ithetha ukuthi ke ngoku iyalingana imigama yayo kumacala omabini aloo angle. Uyabona ke ngoku uba ngaba ke ngoku njengoba u-I ke ngoku ehleli apha, uzawuba ngumgama olinganayo licala eliyi-1 lethu eli, iziphinde ibe lelinye icala eli, ibe lelinye icala ke ngoku. Njengoba u-I ke ngoku ehleli ku-AD, siyazi ke ngoku uba le migama yomibini lena ibhalwe ngoyelo iza kulingana, yeyona migama ke leyo imifutshane. Saphinde sakubonisa ke ngoku kwenye ividiyo yethu xa sesithetha ke ngoku ngomgama phakathi kwepointi nomgca, ngowona mgama umfutshane. Andinoba ndiyavakala na. Masithi ke ngoku nguncopho F wethu lona, ize ibe nguncopho G. Ngoba ke ngoku u-I, le ncopho uhlele ke ngoku ku-ID, siyayazi ke ngoku uba ke ngoku u-IF uza kulingana no-IG. Siphinde ke ngoku sithi kwakho u-I uhleli kule bisector yethu u-BE. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku kunyanzelekile ukuthi ibe ngumgama olinganayo, okanye umgama osuka ku-AB kumele alingane nomgama osuka ku-BC. Kuba lo mgama ke, nantsi ke u-IG lo wethu, siyayazi ke ngoku uba lo umgama kunyanzelekile ukuthi abe ngumgama olinganayo no-BC. Mandiphinde ndizobe ke ngoku enye, mandibize lena incopho yethu ukuba ngu-H. Lo mgama ke ngoku uzawulingana nalona ngoba u-I uhleli ke ngoku kule bisector yethu. U-IG kumele uba alingane no-IH. U-IG unyanzelekile alingane ke no-IH. Kodwa ke ngoku u-IF naye uyalingana no-IG. Singaphinde sithi ke ngoku uba ngaba u-IF uyalingana no-IG, konyanzeleka aphinde alingane no-IH. Heyi, nika umdla le nto. Uba ngaba ke ngoku iyalingana lena nalena, nezi ke ngoku kunyanzeleke ukuthi zilingane. Ukuba ngaba ke ngoku u-I ungumgama olinganayo kumacala amabini ale engile, uba unencopho engumgama olinganayo kumacala omabini e-engile, loo ncopho ke kunyanzelekile ukuthi ihlale kwi-angle bisector. Yabona ke ngoku le nto isixelela ukuthi ke ngoku u-I lo wethu kunyanzelekile ukuthi abe kwi-angle bisector. Kulo mgca ke ucanda kabini i-angle, u-I uhleli kwi-angle bisector, uhleli kwi-angle bisector ka-angle ABC. Yogxebe u-ACB not u-ABC. Saphinde ke sakubonisa ukuba ngaba kunencopho eyodwa kuthiwa yi-unique point ke leyo ehlala kumacala omathathu, kumacala omathathu kanxantathu, ihlala kumacala omathathu kanxantathu. Imigca ke emithathu ayizusoloko idibana kwi-point eyi-1 okanye incopho eyi-1, kodwa ke ngoku sesikubonile uba ke ngoku u-I wethu uhleli apho. Masi inika umdla wethu into yoba ubone uba le migca yonke izawuxwesa. U-I ke ngoku ikwi-angle bisector ka-ACB. Nantsi ke izawuba yinto enje ke i-bisector ka-A, ezi engile ke sizawulingana nale. Sesiphinde sakubonisa ke ngoku uba uthatha iiengile ezintathu, ii-angle bisectors zonxantathu ziza kuxwesa kwi-point eyodwa, i-unique point. Mandiyibize ke le nto, singayibiza ngoba yintoni ke? Sawuthi ke ngoku u-I wethu yile nto ibizwa ke ngesiNgesi ukuthi yi-incenter, umphakathi ongaphakathi kukanxantathu. U-I wethu yi-incenter kanxantathu wethu u-ABC. Xa besithethe ke nge-circumcenter, ibingumphakathi kanxantathu apho ebekunozotywa khona ngonxantathu. Yabona ke ngoku ndiza kubonisa ke ngoku umphakathi we-angle yethu ozawutsho ke ngoku usinike isangqa esizotywe ngaphakathi kulo nxantathu wethu. Sesiphinde ke ngoku safumana uba u-I ungumgama olinganayo kuwo onke la macala alo nxantathu wethu, umgama wayo uyalingana. Kwenzeka ntoni ke ngoku xa usowuzoba ke ngoku ile nto, isangqa esilapha ngaphakathi kulo nxantathu wethu, eno-radius ke elingana no-IF, alingane no-IG, alingane no-IH. Esi sangqa sethu ke sizawufana nento enje, isangqa sethu sizawuba nje, isangqa esingaphakathi ke. Siyenza njani ke loo nto? Masizame ke naso ke isangqa sethu sibe sisisobile. Esi sangqa sethu ke ngoku esine-radius engumgama olinganayo kumacala onke alo nxantathu wethu, siyabona ke ngoku uba ihleli ngaphakathi. Sizawuyibiza ntoni ke loo nto? Esi sangqa sethu sibizwa ngokuba ke ngesiNgesi yi-incircle, ibizwa ke ngokuba yi-incircle. Isangqa sethu u-I yi-incircle, isangqa esingaphakathi, isangqa esingaphakathi sikanxantathu wethu u-ABC. Size sikwakho ke ngoku i-radius yethu ka-I, masithi i-radius yethu u-R, umakhasangqa wethu ulingana ke no-IF, alingane no-IH, aphinde alingane ke no-IG. Singayibiza ke ubude bale nto yi-in radius ngoba ingaphakathi ke yonke loo nto. Xa besithetha ke ngokudibana kwe-perpendicular bisectors zethu, besine-circumcenter yethu ibingumphakathi wenantsika apho bekuzotywa khona. Unxantathu wethu. Ngoku ke ngoku sinokudibana kwe-angle bisector zethu, sisebenzisa loo nto ke ukuze sifumane isangqa sethu esi singaphakathi kunonxantathu wethu. Aze ke ngoku la macala adibene kwesangqa sethu sibize ukuthi ke ngoku yi-incircle. Ukudibana ke ngoku kwezi angle bisectors zethu kwi-incenter yethu sizibiza ke zonke ukuthi yintoni? Yi-inradius.